Shalom bala menyadi, nama berita kitai? Aku arap kitai semua gerai lalu lantang dalam pengelikun Allah Taala. Nyadi lemai tu kitai datai baru lalu kan belajar ke jaku ari Bup Kudus iya nya dalam siri ke 26. Dalam siri ke 26. Lalu dalam siri ke 26 tu aku meri tajuk iya munyi tu. Enti minggu nya suba aku mai kitai belajar ke pasal aus. Tang sekali tu aku mai tajuk ke dikumbai Ai Pengidup. Ai Pengidup. Nya alai hari nya tadi bala menyadi aku mai kitai macha dalam Bup Kudus nya John bagi empat ayat 13 ngagai 16. Au ke kita lagi aku minta kita macha bab tu enggau abis tang aku mina macha ditu udah nya lagi aku nusui cherita. Ayat 13. Munyi tu ke ari ayat bab empat ayat 13 ngagai 16. Ko Jesus nyaut iya, Semua orang ke ngirup ai tu deka aus baru. Tang orang ke ngirup ai ti deka diberi aku, enda agi aus. Ai ti deka diberi aku deka nyadi dalam sida iya mata ai ti Mansut ke ai ti meri pengidup ti meruan belama iya. Ku indu nya bejaku enggau iya, Beri aku ai nya, ngambika aku enda agi aus lalu enda agi ibuh nyaut nyawa. Lalu Jesus madahka iya. Ku Jesus bejaku enggau iya, Alai nuan madahka laki nuan udah nya pulai ngagai aku baru. Madah ngagai laki nuan pulai kitu baru. Dia kitai ninga cherita ti menyadi au. Dalam cherita tu sebenar iya Jesus deka pegi ke ke Jerusalem tang iya ngetu ba Galili dulu laban iya bisi misi iya. Datai dia iya lalu lalu duduk semak telaga kumbai sida telaga Jacob. Enda lama udah nya datai indu siku ka nyaut nyaut lalu ka bebasu. Tang heran kitai meda. Orang enti ngambi ai awal pagi, tumu pagi, au laban enda panas, kitai nemu menua nya menua pasir, chukup panas padang pasir. Tang indu tu datai maya panas terit ngawa ai. Nemu kitai menyadi nama kebuah? Laban iya bisi utai dilalai ke iya, bisi utai ke enda enggai ditemu iya orang bukai. Au. Nya alai udah nya Jesus meda iya lalu madah ngagai iya, Endu, beri ku ai. Indu nya lalu merening iya. Ku indu nya madah ke iya, Kati alai nuan minta ai enggau aku? Nuan orang Jews. Aku orang Samaritan. Cherita tu beketu menyadi, orang Jews maya nya kelia enda rindu ke orang Samaritan. Laban orang Samaritan tu kumbai sida kamah. Taja orang Samaritan tu sama bempu ke aki Jakop, iya nya orang bansa Israel, Tang aki ini sida sekelia nama nya jadi enggau bangsa bukai reti nya kachokan enda tulin bansa Jews. Nya alai orang Jews maya nya keji ku orang Samaritan. Tang Jesus enda laban iya mega penyelamat ke orang ti ukai mina Jews aja. Au nya alai lalu bejaku enggau indu tu beri aku ai. Nuan adi gayung kena ngawa ko ko indu nganu iya. Jesus lalu nyaut, Enti nuan nemu enu sapa ke bejaku enggau nuan tu, nuan deka minta ari iya ai ti meri pengidup. Au, ai ti meri pengidup. Lalu indu tu lalu nanya iya, Nama nuan besai agi kuasa? Besai agi kuasa ari aki kami Jakop ke bali nama Israel? Iya ti numbak telaga tu awakka kami ulih ngirup ari telaga tu enggau semua terenakan kami. Lalu Jesus nyaut iya, Endu, ku iya. Nuan ngirup ari telaga tu endu, ku iya, nuan deka aus baru. Tang enti nuan ngirup ai ti diberi aku, endu, ku iya, nuan enda aus agi. Nuan enda aus agi lalu nyadika mata ai dalam pengidup nuan. Ninga munyi nya indu tu madah, Aku ka! Aku ka! Terubah iya kumbai indu tu tadi amai amai enti udah udah meri ngirup ai tu iya nibuh nyawa agi. Tang Jesus lalu madahka lalu nunjuk agi iya penyalah iya. Uji indu ku iya. Pulai nuan kangau ke laki nuan asuh betemu enggau aku. Eh ku indu nya kati ku aku nadai laki ke. Kati ku nemu mai agi nuan dah aku nadai laki. Betul endo Nuan jujur ke, nuan endang sigi nadai laki. Laban lima iku orang laki ti udah. Laki nuan, iya ke penudi tu ukai laki nuan. Nya penyalah indu tu. Au laban iya lima iku laki, reti nya tadi iya perlu ke ai ti meri iya pengidup. Iya enda puas. Au iya enda puas. Ninga munyi indu munyi nya indu nya tu berasai. Nama nuan tu ku iya. Nuan tu nabi? Nuan Messiah, nemu reti Messiah kita menyadi? Penyelamat. Lalu Jesus madah ke iya, Aku meh tu. Nya baru indu tu tadi lalu berubah. Au, berubah reti nya iya nemu, iya tetemu ke orang ti meri nama nya ai ti ngasuh iya puas. Laban iya nemu iya nya Messiah. Messiah reti ke reti nya tadi iya ulih diselamatka, iya diselamatka. Nya alai indu tu chukup gaga. Au, ninga iya, ninga Jesus madah aku tu meh Messiah. Indu tu lalu belanda. Rari belanda ngagai ngagai kampung iya, lalu ngangau ke orang semua nurun. Nyadi orang ke deka ngau indu indu tu tadi orang ke enggai dipeda iya, orang ke dikemalu ke iya. Nya alai iya nyauk pukul 12 enggai betemu enggau orang pagi. Tang diatu iya nadai malu agi. Iya terus ngangau ke orang kampung, Datai-datai ke peda kita ke iya, Messiah, orang ke nemu nama nya dosa aku. Aram kitai meda ke iya nadai malu ke orang nya agi. Tadi iya malu ke sida iya, au sebedau iya betemu enggau Jesus, tang diatu iya enda malu sida agi. Nama kebuah? Laban iya nemu dosa iya udah dibantaika iya. Jesus udah betemu enggau iya. Jesus meri ai pengidup ngagai iya. Au iya udah diselamatka. Nya alai orang datai ngagai betemu enggau Jesus. Baka nya ku cherita nya menyadi. Kitai meda tadi iya nya indu tu tadi sebenar iya ke bendar iya, iya ngiga orang ti ulih meri kepuasan, ngiga pengidup ti ulih meri kepuasan. Tang iya apin tetemu ke pengidup tu. Au nya laban iya apin tetemu ke orang ke meri iya kepuasan dalam pengidup rohani iya, nya lah iya ngemuaska ati iya ba utai ke dikerinduka iya. Au iya ngemuaska ati ke utai dikerinduka iya, nya reti tadi kitai meda iya bisi lima iku laki, tang laki nya semua ukai laki iya. Au baka nya meh kitai menyadi. Kitai mensia ngiga orang iya nya ngiga utai ti ulih ngemuaska pengidup kitai, ngiga orang ti ulih meri pengidup kitai ke puas rohani kitai, kitai ngiga. Tang kitai bedau tetemuka, mayuh bala bedau tetemuka. Au. Nya alai kitai meda mensia ngereja utai ke kedeka sida empu, ke ngemuaska ati sida empu baka indu tu tadi. Au, sampai lima iku lelaki. Ke nya meh menyadi kitai mensia enda puas bisi reta kitai akan minta mayuh agi, bisi duit kitai akan ngiga mayuh agi. Kitai enda puas nama kebuah? Laban kitai nadai pengidup rohani iya nya Allah Taala ti meri kepuasan ngagai kitai. Enti kitai bisi Allah Taala, Jesus Kristus dalam pengidup kitai menyadi kitai puas. Kitai besyukur, kitai terima kasih ngagai Allah Taala utai tu kemisi ke kitai diatu. Au kitai enda amu. Au kitai enda amu. Tang penyalah indu tu iya nguji ke mampul dosa iya. Au iya nguji ke mampul awak ke orang enda nemu. Terubah iya Kitai ninga tadi iya enggai nyauk pagi laban enggai betemu enggau orang. Tang diatu ngagai Jesus, iya chuk iya nguji becherita ke utai bukai. Tang Jesus tetap nemu nama penusah iya. Allah Taala menyadi enda ulih dilalai kitai menyadi. Au, penyalah kitai enda ulih dilalai ke iya kitai. Allah Allah Taala tetap nemu penyalah kitai. Nya alai munyi ku madah tadi, iya ngiga kepuasan tang bedau tetemu kepuasan ti meri iya puas dalam pengidup iya. Tang diatu iya iya nguji ngelalaika nya, tang iya enda ulih ngelalaika penyalah iya. Laban Tuhan nemu, Jesus nemu nama penusah iya. Nya alai, maya iya madah, Kati nuan besai kuasa ari Jakop? Au. Aki kami ti ngaga telaga tu. Nya alai ku Jesus nanya iya, nyaut, Orang ke ngirup ari ai telaga Jakob tundu ke iya deka aus baru. Tang ku iya, Enti ai ti diberi aku ke kita, ku iya, maya ke udah kita bisi nya ku iya, kita enda nemu aus agi. Kita puas. Au reti nya menyadi enti kitai bisi Jesus dalam pengidup kitai, kitai puas. Kitai enda amuk. Au kitai besyukur ke orang. Kitai beri terima kasih ngagai Allah Taala engka kemisi ke utai kitai, au tang kitai lantang. Au kitai enda amuk. Nya alai. Ditu kitai meda tadi indu tu tadi tetemu ke Jesus. Iya madah, Oh enti baka nya ku iya, aku ka ngirup ai nya. Ku iya awakka aku enda aus agi. Au awakka aku enda aus agi. Kadang-kadang kitai salah pikir au. Kitai ngumbai enti kitai bisi Jesus, oh semua okey. Tang yang penting nyadi dalam rohani kitai, dalam pengidup kitai. Nya alai Jesus lalu nunjuk agi iya. Ninga iya madah aku ka ke ai nya. Uji nuan endu ku iya ngangau ke laki nuan. Dia Jesus nunjuk ke indu nya nama penyalah iya. Nama masalah iya. Nyadi kekadang maya Allah Taala ke nunjuk ke penyalah kitai, kitai takut. Au kitai enggai ninga. Selalu kitai ninga dalam gerija menyadi mayuh gerija ukai semua au. Sekeda ari gerija sida mina ngajar maya hari minggu pasal pelepasan, pasal penghiburan, pasal kesembuhan, pasal keselamatan tang jarang gerija deka bejaku pasal dosa. Nama reti dosa enggau pengampunan. Nama reti dosa enggau pentobatan dan pengampunan. Au, aku ngingatka sekali maya aku diambi orang nyadi speaker ke KKR. Maya nya orang mayuh dalam lebih 500 lebih orang. Ba rumah panjai, rumah panjai nya besai. Au. Nya alai maya aku ngajar pasal dosa, bisi siku apai tuai orang. Au enda ajar ku seduai iya. Nama utai ajar munyi nya ku iya. Enggai sida ninga. Sida enggai ninga pasal dosa. Sida ika ninga mina pasal munyi ku aku madah tadi, oh kita digerai ke, kita dilepas, kita diselamat, mina nya aja. Tang menyadi Nadai pelepasan, nadai keselamatan enti nadai pengampunan dosa kitai. Enti kitai enda ngaku dosa kitai, minta ampun, au nadai nadai nama nya nadai pertobatan, nadai bisi penghiburan, nadai bisi nama nya keselamatan, nadai bisi nama nya penyembuhan nyadi. Yang penting Pertobatan yang dulu ti ngasuh kitai sembuh. Ukai ngasuh kitai sembuh dalam tubuh fizikal kitai aja, tang sembuh sembuh nya gerai dalam rohani kitai. Yo. Gerai dalam rohani kitai. Ati kitai ninga dalam John bagi satu, dia dia John John madah, Datai kita kita ku iya betobat kita. Ngaku dosa kita, betobat kita, au laban ku iya perintah Allah Taala deka datai. Nama reti nya menyadi? Reti nya kitai mesti ngaku penyalah kitai. Baka indu tu tadi, iya endang ngelalai. Oh iya ngaku. Au maya Jesus madahka baik laki nong kitu. Aku nadai laki, betul ku Jesus ngudahka, nuan endang nadai laki. Laban lima iku orang ke begulai enggau nuan ke penudi tu ukai laki nuan. Indu tu enda nolak, indu tu enda nama nya uhh enda nyangkar Jesus. Iya ngaku. Nama nuan ke nabi nuan ku indu tu nanya. Messiah ke meri keselamatan. Jesus madahka, Ya mah aku tu meh nabi. Aku tu meh Messiah. Nya alai indu nya berubah laban iya tetemu ke Messiah. Menyadi, kitai mina puas au dari pengidup kitai menyadi enti kitai tetemu ke iya. Anang kitai rari ke iya. Au baka indu tu tadi udah nemu nya Jesus. Udah nemu nya Messiah. Nama agi iya? Iya lalu belanda ngagai kampung iya, lalu nesau orang ke terubah iya ke dikemaluka iya. Orang ke kejika iya. Orang ke enggai nya kebuah iya ngambi ai pukul 12 tengah hari, tengah hari terit. Tang diatu iya enda malu agi. Iya ngagai orang ke de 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 dekenangika iya, diatu iya ngangau ke sida, Datai, datai ke peda kita Jesus, ku iya. Peda kita orang ke betemu enggau aku ti nemu penusah aku, Messiah, ku iya. Baka nya kitai menyadi, anang kitai rari ari jaku Allah Taala ti nunjukka kitai penyalah kitai. Anang kitai takut. Enti kitai nemu kitai salah menyadi ngagai Iya. Au minta ampun. Aku nama nya aku penyalah kitai. Ngaku penyalah kitai au minta ampun ngagai Iya. Allah Taala tetap sayauka kitai. Munyi ku Iya madah, ai ti diberi ku ngagai kita tu ku Iya nya ai pengidup. Awakka kita ke puas dalam pengidup rohani kita, dalam roh kita. Au kita deka idup enggau lantang, kita deka idup enggau menyana. Au nya meh utai dipadah Jesus ngagai kitai menyadi. Au lemai tu. Kingatka menyadi utai ke disebut ku tadi, enti nadai pengampunan, nadai betobatan, Au nadai utai bukai nya deh. Tu meh terubah amai ti diajar. Enti kitai meda da Bup Kudus ari. Ari penyanggup lama sampai penyanggup baru menyadi semua yang penting ditu ialah kitai nemu kitai orang ke salah. Kitai ngaku kitai orang ke bedosa. Anang kitai rari. Nya alai kebuah mayuh gerija enggai ngajar pasal pertobatan, enggai ngajar pasal reti dosa. Laban ti sida ngajar nya orang enda rindu. Nya alai sida ti rindu ngajar pasal nya meh tadi, pasal pelepasan, pasal keselamatan tang nadai negu pasal nama reti dosa ke kitai. Nama reti pertobatan. Nama reti kitai betemu, tetemu ke Jesus, au iya nya sapa iya tadi ko indu nya? Messiah. Tetemu ke Jesus ti nyelamatka kitai. Betemu ke Jesus ti ulih ngampunka dosa kitai. Bala menyadi aku arapka kitai mereti au. Taja utai diajar aku tu pandak laban tiap-tiap minggu aku mina ngambi dalam 20 minit. Au tang aku minta neka kita nemu anang rari ari Jesus. Anang rari ari utai ajar iya ti madah pasal reti dosa. Allah Taala enda ulih begulai enggau dosa menyadi. Allah Taala enda rinduka dosa. Ari kitai ngaku dosa kitai, kitai ngelala Iya, kitai tetemuka Iya baka indu tu tadi, terubah iya, iya ngiga kepuasan. Au, nya alai iya ngereja utai bukai awakka ngemuaska ati iya, pengerindu iya, hawa nafsu iya. Tang iya udah tetemuka Jesus menyadi iya puas dalam roh iya. Iya betobat, iya ngaku Au lalu iya gaga amai, iya berubah. Au bekenyam kitai menyadi. Kitai udah nemu Allah Taala menyadi kitai berubah. Au tadi indu nya tadi enti iya malu ke orang ke ke nama nya maya iya nyauk diatu orang nya dikangau ke iya. Iya nadai malu agi. Laban iya nemu iya udah diselamatka. Menyadi kitai anang takut maya orang ngajar pasal dosa. Kitai terima. Minta ampun ngagai Allah Taala laban Allah Taala deka ngampun kitai. Allah Taala deka meri kitai pengidup ti meruan belama-lama iya. Dalam Matthew bagi 11 ayat 28 ngagai 30 ku iya madah, Sapa kita ke ku iya ke tusah, ke tasah, ke irau, ke takut au ngagai aku ku iya laban aku deka meri kita pengelantang. Aku deka meri kita peng nama nya pengelantang pengidup kita. Shalom. Au nya reti ajar kitai dalam minggu tu menyadi. Aku arap ke hari ajar tu menyadi kitai diberkat Allah Taala. Kingat ke menyadi anang rari ari jaku Allah Taala. Terima iya. Au gaga kitai laban kitai udah temu ke iya ti ulih nyelamat kitai, ti ulih meri kitai kepuasan dalam pengidup rohani kitai. Puji Tuhan menyadi. Aram kitai besampi. Allah Taala ke Apai kami, terima kasih Tuhan nuan udah nunjuk ngagai kami. Malam tu Tuhan, nuan madah ai ti diberi nuan nya iya ai pengidup ti ngasuh kami idup meruan, ti ngasuh kami puas. Ai nya Allah Taala nya jaku nuan empu. Roh Kudus nuan empu. Nya Allah Taala terima kasih Apai. Terima kasih Allah Taala laban kami udah tetemu ke nuan. Tuhan, Kami besyukur Tuhan. Kami meri beterima kasih Allah Taala enggau berekat Tuhan ti udah diberi nuan ke kami, ngagai keluarga kami Tuhan, ngagai kami sebilik, mega ngagai kami empu Allah Taala. Nuan chukup manah enggau kami Apai. Nya alai nuan Allah Taala meri ke pengidup ti ngasuh kami puas Allah Taala. Awakka kami Allah Taala enda aus, enda kelah-kelah, enda amu ke utai di dunya ditu. Tang kami numpu Ngagai nuan Allah Taala nya ngusung nuan. Ngagai nuan ti nganti kami, ti nunjuk ngagai kami Tuhan pengidup ti meruan, ti meri ngagai kami Allah Taala pengidup ti meruan. Terima kasih Apai ke jaku nuan. Laban tu Allah Taala pinta kami Tuhan dalam nama Jesus Kristus Tuhan ti pelepas kami. Amen.